Mikið var við hittumst. Hvort viltu að við berjumst allir eða bara við tveir? Við erum ekki hárað okkur berjast. Það berjumst við allir. Við erum komin ekki til að berjast. Það fer svo að Gunnlaugur drepur bæði Ólaf og Grím. Hrafn og Þorkell berjast. Að lokum berjast Gunnlaugur og Hrafn. Yeah, good luck!